W ogóle ostatnio znalazłam pączki z fałczu. One są takie ohydne. W cukierni one są i jak sobie wziąłem je, a to świeże. I one normalnie są takie ble. Mogę wam powiedzieć, że to jest mega ohydne, no i się nie opłaca. One są tu o takie w worku. I one są na chwilę nieopłacalne mocno. Nie polecam. Nie polecam na serio. Te pączki są bardzo niedobre. Ostatnio nie przyszła po drodze i one były ohydne. Jakimś nadzieniem, to miało być z nadzieniem z jakiejś dubajskiej czekoladzie, a to normalnie nawet nie jest czekolada dubajska. To jest normalnie jakiś normalnie menel. To nie jest pączek, ale menel. To nie, nawet nie wiedziałem, o co chodzi grane. No, brak mi słów na tego pączka.